Le bras musculeux de la guenon a quelque chose de féroce et d'obscène. Son biceps palpite régulièrement sous le pelage filandreux. Le bébé chimpanzé qu'elle tient contre elle semble être un poids sans conséquence. Il a l'air hébété que donne le rassasiement. La scène n'a aucun enjeu émotionnel. La guenon se contente de tenir la progéniture que la nature lui a collée dans l'existence. Agglutinés devant un parapet en béton écaillé, les gamins se pressent au spectacle. Le soleil tape fort sur les bobs et les casquettes, fait fondre les glaces, englue de sucre les doigts des petits humains. Leur excitation ne fait pas scier la guenon, ni son bébé, qui dort la bouche ouverte. À l'écart de cette assemblée juvénile, bruyante et mièvre, un homme trie ses émotions. Son visage maigre et son regard allumé témoignent d'une lutte morale intense. Et il est facile de deviner que la morale ne sort pas victorieuse de ce pugilat intime. Il a envie d'enjamber la limite séparant les visiteurs des singes et de tuer à coups de pierre la guenon et son bébé. Ce serait un geste à portée terroriste. C'est comme ça qu'il l'envisage, là, maintenant, et précisément au milieu des familles. Un choc pour les âmes, un crime contre la beauté. Il est peut-être ému par l'amour sans calcul dont il est le témoin. Peut-être. Sa figure est marquée par un cocard sous chaque œil, une enflure à la joue droite et des croûtes violacées sur la bouche. Autrement, il a le teint d'une arête de cabillaud. On a l'impression qu'il peut vomir à tout instant. La veille au soir, il s'est fait dérouiller par son mec. Il a pris cher, encaissant chaque coup de poing par des cris aigus, ridicules et des larmes lourdes, tout à fait incapable de riposter. Son corps, excessivement chétif face à la masse blanche et graisseuse de son tortionnaire, y a rien à faire, rien à faire. Son physique malingre lui a toujours valu des moqueries. Son père, un type infect et respecté, le surnommait épaule de serpent. C'est resté pour tous. Même sa grand-mère l'appelle comme ça. Partout, toujours. Il a été la tête de Turc. Tête de Turc. Il a appris à n'aimer personne, ni les femmes, ni les hommes, ni les animaux, ni même son mec. Il vit au rythme des roustes quasi quotidiennes, des actes sexuels brutaux et des tâches ménagères. Il fait la bouffe, retape les lits, lave la vaisselle, récure les chiottes, repasse les fringues ringardes de son tortionnaire. Tortionnaire! Il est ivre du poison de la soumission inconditionnelle du chien pour son con de maître. Ce poison qui épaissit son sang comme un cholestérol de l'âme. Épaule de serpent et lâche, comme sa mère avant lui, et sans doute d'autres avant elle. Une dynastie de pleutres. Au milieu de ce panel d'humanité dégoulinant de sueur et de sucre, Épaule de serpent est livré aux démons qui le rongent depuis si longtemps. Il ne voit pas d'issue à sa vie dramatique. Il souhaite mourir mais il a peur. Il voudrait vivre mais il a peur aussi. Il voudrait s'inventer un dieu personnel, portatif et ergonomique, mais il n'a pas assez d'imagination.
La veille, son esprit a divagué, l'entraînant vers une introspection désordonnée qu'il aurait été incapable de verbaliser. Après avoir ramassé son marron, puis s'être fait violer une fois de plus par son amour, Épaule de serpent s'était affalé dans son fauteuil à lui, un modèle crapaud complètement défoncé, au vert émeraude passé. Lorsque les bétudes causées par les joints et le mauvais vin l'ont laissé comme électriquement déchargé, il a été la proie d'angoisses instinctives. Le regard dans le vide, serrant dans ses mains fines et sans force un doudou apotropaïque, il a laissé éclore dans l'espace qui l'entourait ses pensées brouillonnes et métaphysiques. Coloniserons-nous les ciels? Nous massacrerons-nous la gueule pour un seau d'eau, un bidon d'essence? Clauderons-nous les bombasses et les mecs baraqués? Boufferons-nous des scolopendres? Nous passerons-nous du langage? Et qui fleurira nos tombes? Bientôt le soir, bientôt la nuit, il faudra rentrer, repasser devant la menace des pans en liberté, l'insupportable grâce des félins, la science infuse des grands-ducs d'Afrique, la supériorité évidente et malaisante des éléphants. Au-dessus des toits, le crépuscule noirat de roses célestes, une compotée d'étoiles inertes.